E se la podeva risparmiare. Alora questa qua, alora cosa sucede? Che a l'è do moroseti, no, che se trova sempre insieme. E alora ea che l'à invitar a casa sua dai sui de ea, l'à invitar lu, no? E alora lu ghe dixe: "Scolta, bea, no sta darme magnar fasioi, e sempre fasioi, che dopo me vien brontoloni de stomego, e sempre fasioi. Dighe a to mare che me fa un fià de minestrina, qualcosa, na pasta suta, va ben?" "Sì, va ben." La sera, insoma, tuto contento, riva a sena là, tuti a magnar lì, ancora fasioi, Madona, ancora fasioi, magna sti fasioi. A un certo punto ghe fa a so morosa: "Scolta, vae fora un atimo parché go mal de pansa." Alora cosa fa? Va via, riva lì, tira zo le braghe lì, e se mete lì e la fa, no? E se gira, sparìa, no la vede più. Ma la è qua, la iera qua, ma la iera qua, la è qua. A un certo punto te vede so suocero futuro, co a pila puntada, e no lo vede lì, co e braghe tirade zo, riva: "Ma cosa che te fa ti qua?" "Ah, son drio in serca de l'orologio." "Ah, certo che sucede robe strane stasera. Ti che te va in serca de l'orologio co e braghe tirade zo, e el gat che core pa la cusina co na merda in sima a schena, alora." A la pagina 77.